This is teacher nigus. How are you doing? ቻሌንጅ ይቀጥላል ቻሌንጅ በጣም ተስማምቷችኋል እንግዲህ ኮሜንቶች ላይ የሚጻፉትን እስቲ እየገባችሁ እዩ እንዴት ሰዎች እየተጠቀሙ እንደሆነ alright ዛሬ ደግሞ የስድስተኛው ቀን ቻሌንጅ ነው alright is the 6th day challenge okay የዛሬውን ትምህርት አሁን ጀምራለሁ ዛሬ የምሰጣችሁ ሁለት በጣም ጠቃሚ በጣም ብቻ ሳይሆን እጅግ በጣም ጠቃሚ የሆኑ አያያዥ ቃላትን ነው የምሰጣችሁ ተማሪዎች ቃላትን ማያያዝ ወይም ደግሞ እንግሊዘኛ መናገር የሚፈልጉ ቃላትን ማያያዝ ነው ችግሩ እኔ እኮ አገጣጥሜ መናገር አልችልም ነው አይደለ ቃላትን ማያያዝ በጣም ቋንቋ ውስጥ አስፈላጊ ነው ኦኬ ሐሳባችንን ብንገልጽ አሁን ሐሳባችንን መግለጽ ብንችል በተቻለ መንገድ ደግሞ ሐሳባችንን ቀለል አድርገን መግለጽ ኦኬ ሰው በሚገባው መንገድ መግለጽ ደግሞ ሌላ ነገር ነው ኦኬ ዛሬ የምሰጣችሁ ሁለት ቃላት እነዚህ ናቸው ኦልራይት እነዚህ እዚህ ጋር የምታዩቸው who እና which who እና which አንድ ነገር ልንገራችሁ ከዛ በፊት እነዚህ የጥያቄ ቃላት አይደሉም who እና which የሚሉት የጥያቄ ቃላት አይደሉም ዛሬ በመናየው ትምህርት ውስጥ ኦኬ ዛሬ በመናየው ቻሌንጅ ዛሬ በመናየው ትምህርት ውስጥ who ማለት ማን which ማለት የትኛው በሚል ትርጉም አይደለም እምንፈልጋቸው በጭራሽ ከሱ ጋር አይገናኙም የሚሰሩት ስራ ግን በጣም ትልቅ ነው ተስተካክላችሁ ቁጭ በሉ ዛሬ በጣም ደስ ይላችኋል ይሄ ትምህርት ሲያልቅ ተከታተሉ This is teacher nigus I'll be back who እና which who ማለት ማን ማለት አይደለም ወይ ልክ ነው which ስንል የትኛው ማለት አይደለም ወይ ልክ ነው አሁንም ኦኬ ለምሳሌ እንደዚህ ብል who is that man ያ ሰውዬ ማን ነው አው ልክ ነው ኦኬ who called you this morning ዛሬ ጧት ማን ነው የደወለልህ ልክ ነው who ማለት እዚህ ውስጥ ማን ማለት ነው ኦኬ who are you ማን who is he ማን ነው who is she ማነች እዚህ ውስጥ who ማለት ማን የሚል ትርጉም አለው ልክ ነው እዚህ ጋር ኦኬ which ስንልስ የትኛው which is your book ያንተ መጽሐፍ የትኛው ነው ልክ ነው which ማለት የጥያቄ ቃል ነው እዚህ ውስጥ alright ልክ ነው ስለዚህ which is your son ልጅህ የቱ ነው ከነዚህ ውስጥ which is your son ልጅህ የትኛው ነው which የሚለው የትኛው የማለት ትርጉም አለው አይደለ እዚህ ውስጥ ልክ ነው ግልጽ ነው which is your room ያንተ ክፍል የቱ ነው እዚህ ውስጥ which ስንል የትኛው who ስንል ማን እንደዚህ ማለት ነው ችግር የለው እንደ ማያያዣ ግን የሚሰሩት ስራ በጣም አስፈላጊ ነው ሁለቱ which እና I mean who እና which እንስቲ ለምሳሌ ሶስት ቋንቋ የምትናገር ሴት አውቃለሁ መጣች እዚህ ጋር ቁጭ ብላለች እንደዚህ ልበል ለእናንተ ልነግር ነው This is the girl አንድ አረፍተ ነገር The girl speaks 3 languages አሁን ሁለት አረፍተ ነገር ነው እንደዚህ ቆራርጦ መናገር አልቸገርም This is the girl ልጅቷ አይችናት አንድ አረፍተ ነገር full stop አረኩ The girl speaks 3 languages This is the girl speaks 3 languages
استي لاشاشلو the girl የሚለው ተደገመ لاشاشلو አሁን this is the girl full stop አረኩ ከዛ the girl በሚለው ቦታ she ብተካ ከላይኛው አረፍተ ነገር ሁለተኛው ይሻላል this is the girl she speaks 3 languages this is the girl አንድ አረፍተ ነገር she speaks 3 languages ሶስት ቋንቋ ትናገራለች ኦኬ ማያያዝ የሚለው ጋር እንምጣ አሁን ላሻሽለው this is the girl speaks 3 languages this is the girl she speaks 3 languages አሁን ደግሞ ሁለቱን አረፍተ ነገር አንድ ላድርገው ላያይዘው ማያያዝ ማለት ይሄ ነው right ከሲምፕል ወደ ኮምፕሌክስ ሴንቴንስ መሄድ እንችላለን አሁን እንደዚህ ልበል this is the girl who speaks 3 languages this is the girl who speaks 3 languages አሁን ምን ሆነ ይሄ ሶስት ቋንቋ የምትናገረው ልጅ ይቺ ነች ለሴክሬታሪነት ተፈልጋ ይሆናል ለእንግዳ ተቀባይነት ተፈልጋ ይሆናል alright this is the girl who speaks አሁን who speaks የሚለው ማነች የምትናገረው ማን የሚል ትርጉም የለውም ትርጉሙ ምንድነው ሶስት ቋንቋ እቺን ያዙ አቤት እቺን ብትይዙልኝ የዛሬው ቻሌንጅ ይገባቸዋል ሶስት ቋንቋ የምትናገረው ልጅ ይቺ ናት this is the girl who speaks 3 languages this is the girl who speaks 3 languages ሶስት ቋንቋ የምትናገረው የሚለውን የአማርኛ ቃል የሚተካለን ለማያያዝ የሚለውን የሚተካልኝ who የሚለው ቃል ነው who የሚለው ነው ማን የሚል ትርጉም የለው ስለዚህ ሶስት ቋንቋ የምትናገረው ልጅ all right teacher nigus is back አሁን እነዚህን አረፍተ ነገሮች እዩዋቸው I know someone he can repair your TV ሁለት አረፍተ ነገር ይሆንብኛል I know someone he can repair your TV አሁን ግን በአንድ ላድርግ I know someone who can repair your TV TVህን ሊጠግን የሚችል ሰው አውቃለሁ TVህን ሊጠግን የሚችል who can repair your TV okay is used who man አይደለም I know someone who can repair your TV I know someone who can repair your TV I know someone who can repair our TV TVያችንን ሊጠግን የሚችል ሰው እኮ አውቃለሁ ለምን አናስጠግነው okay ሁለተኛው ጋር እንምጣ do you know someone አሁንም someone ሰው ስለሆነ ከሁ በፊት ያለው ማን ነው antecedent to someone ነው ሰው ነው do you know someone who can help me በተረጉሙ ምን ይሆናል ሊረዳኝ የሚችል ለማለት who የሚለው ነው የምጠቀመው someone who can help me ሊረዳኝ የሚችል ሰው ሊያግዘኝ የሚችል ሰው do you know someone who can help me okay ሰው ፈለኩ ፍሬንች የሚናገር ያልኩ ነው የምጨርሳችሁ ዛሬ I need someone ምን የሆነ I need someone who can speak French ምንድነው አሁን ሐሳቡ አንድ ሰው ፈልጋለሁ I need someone who can speak French መናገር የሚችል ስለዚህ I need someone who can speak French I need someone well I'm ሰውም ሊነግረኝ ይችላል do you need someone who can speak French do you need someone who can speak Afan Oromo do you need someone who can speak Italian yeah I need someone who can speak English I need someone who can speak French you see ከሁ በፊት ያለው ማን ነው that is it
she's the one. አሁን the one የሚለው አንድ ምናምን አይደለም እዚህ ውስጥ she's the one who helped me. she's the one who helped me. የሆነች ሴት መጣች ያገዘችኝ ሴት እኮ ይቺ ናት። the one የሚለው ለሰው ነው የሰጠሁት። she's the one. she is the one የሚለው ያገዘችኝ he's the one ያገዘኝ he's the one who helped me. who helped me ያገዘኝ እሷ ነች እሱ ነው she's the one who helped me. she's the one who helped me. all right, next is do you know the guy አዲስ ተከራይ ይሆናል or አዲስ ሰው ነው አባትየው አይቶት አያውቅም or ጎረቤት አይቶት አያውቅም ቀጥሎ ባለው ለምሳሌ if you live in a flat or in an apartment ከጎን የሚኖረውን ከኛ በር ቀጥሎ የሚኖረውን ወይ ቀጥሎ ባለው ቤት ውስጥ የሚኖረውን ሰውዬ the man or the guy. do you know the guy who lives next door የሚኖረውን ሰውዬ ታውቀዋለህ? መላሹ ሰው ምን ሊል ይችላል? yes, yeah, I know the guy who lives next door. I know the guy who lives next door. ግልጽ ነው። አሁን ከሁ በፊት ያሉትን እያቸው who ከሚለው በፊት antecedent ብለናል። who the guy ሰው ነው the one ስለ ሰው ነው ስለዚህ who someone who አሁንም ከsomeone ከሁ በፊት ማን ያለው someone ሁለተኛው ላይ አንደኛውም ጋር ነው who someone ሰው ነው ስለዚህ ማያያዣዎቼ who የሚሉት ናቸው who የሚለው ቃል ነው ግልጽ ነው እስቲ ከኔ ጋር ሐሳብ ከገባችሁ I know someone who can repair your ቲቪህን መጠገን የሚችል ሰው አውቃለሁ do you know someone who can help me ሊረዳኝ የሚችል ሰው ሊያግዘኝ የሚችል ሰው ታውቃለህ I need someone who can speak French አንድ አረፍተ ነገር I need someone who can speak French ስለዚህ ኮናንተም I need someone who can speak English. is there someone or is there anyone usually is there anyone who can speak Amharic? is there anyone who can speak French? is there anyone አለንዴ ለማለት is there anyone who can speak ለምሳሌ ሰውየው ጀርመናዊ ነው እንግሊዘኛ አይችልም እኔ ደግሞ እንግሊዘኛ እችላለሁ ሰው ጠይቃለሁ እዛ አካባቢ is there anyone who can speak German? is there anyone who can speak German? ጀርመንኛ መናገር የሚችል አለ she is the one who helped me ያገዘችኝ ናት ይኸው በቃ አማርኛ ሁለት ያገዘችኝ ናት እንግሊዘኛ ግን she is the one who helped me ረጅም አረፍተ ነገር ነው የሚሰራው እንግሊዘኛ okay she is the one who helped me ያገዘችኝ እሷ ናት ሐሳቡ በቃ ይሄ ነው do you know the guy who lives next door በሚቀጥለው በር በሚቀጥለው መኖሪያ ቤት ውስጥ ያለውን ሰውዬ ታውቂዋለሽ ታውቁታላችሁ all right you አንተ አንቺ እናንተ ስለሆነ okay እስቲ ከኔ በኋላ come on I know someone who can repair your TV. I know someone who can repair your TV. I know someone who can repair your TV. Do you know someone who can help me? Do you know someone? Do you know someone who can help me? Do you know someone who can help me? I need someone who can speak French. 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 She's the one who helped me. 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 Do you know the guy? Do you know the guy who lives next door? Do you know the guy who lives next door? Do you know the guy who lives next door? Do you know the guy who lives next door?
አላችሁልኝ ቅድም ያልኩት ሐሳቡ ከገባችሁ ኦኬ ከአንድ እስከ 5 ያለው በቃ አሁን ይሄ ለእናንተ እዩት the woman who ኦኬ who ከሁ በፊት ያለው ሰው ነው ይሄን ምለው which የሚል ስላለ ነው all right is this the woman who wants to see me the woman ከሁ በፊት ማን አለ the woman who lost her phone ስልኳ የጠፋባት የብያለሁ ስልኳ የጠፋባት ሴትዮ was very upset በጣም she was worried በጣም ተበሳጭታለች በቃ በስጭት ተብላለች ኦኬ እዛ ላይ የሰው አድሬስ አለ the woman who lost her phone earlier this day all right ዛሬ earlier this day ከታ መጣው ተዋካችሁ ዛሬ ጧት አሁን ከጧቷ ቀደም ብሎ ባለው ሰዓት okay the woman who lost her phone earlier this day or zila ያለው ልበል the woman who lost her phone was very upset በጣም ተበሳጭታለች በጣም አዝናለች በጣም ተጨንቃለች when you say upset all right ለአንድ ነገር upset መሆን ወደ I'm upset you are upset he's upset we are upset they are upset I was upset ከቨርብ ቱ ቢጋ when you say upset በጣም መጨነቅ በጣም alright መረበሽ alright when you are upset okay ስለዚህ ስልኳ ጠፋ እንግዲህ ስንት ነገር አለው ላይ the woman who lost her phone was very upset ሰባተኛው ምን አለ is this the woman who wants to see me አረ የሆነች ሴትዮ ትፈልገህ ነበር ምናምን ተባለ ከዛ አንድ ሴት መጣች is this the woman who wants to see me ልታየኝ የፈለገችው ልታናግረኝ ነው ሐሳቡ እንጂ መታ ልታየኝ አይደለም all right is this the woman who wants to see me እናንተ ብትመልሱ ምን ትላላችሁ yes this is the woman or that's the woman who wants to see you ልታየህ ፈለገችው 8 I'd like to meet the man ይሄን ሰውዬ ልተዋወቀው ፈልጋለሁ በጣም አገዘኝ በጣም ችግር ውስጥ ነበርኩ አገዘኝ ወይ አባቴ ወይ ወንድሜ ወይ ጓደኛዬ እንደዚህ ይላል ይሄን ያገዘህን የረዳህን ሰውዬ ላየው ፈልጋለሁ I'd like to meet the man who helped you ያገዘህን ነው ያገዘህን ሰውዬ ልተዋወቀው ፈልጋለሁ meet እዚህ ውስጥ ከመተዋወቅ ጋር ነው መገናኘት ከሚል ጋር ግንኙነት የለውም እንደዚህ ያለውን ለማለትስ ዘጠነኛው ጋር ስንመጣ እንደዚህ ያለውን ልጅ አሳየኝ show me the boy who said that show me the boy who said that show me the girl who said that show me the man who said that እንደዚህ ያለውን ሰውዬ እንደዚህ ያለችው ልጅ right show me the boy ከሁ በፊት ያለው ማን ነው አንቲሲደንቱ the boy ስለዚህ ከሁ በፊት ሰው ከሆነ who በሚለው ነው ማያይዘው እንደዚህ ያለውን ልጅ አሳየ የሆነ ነገር አለ የማይሆን ነገር አለ or አንድ ነገር ተናገረ ስለዚህ እንደዚህ ይልሻለሁ ወይ እንዲልሃለሁ show me the boy who said that ማ የሚላል እዚህ ውስጥ ማን ነው ያለው የሚል አይደለም show me the boy who said that call the girl የቷን ውጭ ያለችውን አይደለም ኦኬ የተቀመጠችውን አይደለም መኪና ውስጥ ያለችውን አይደለም ኦኬ ለምሳሌ አንድ ልጅ መጣ ልትማር እየጠበቀች ነው she's waiting in the office or she's waiting in the classroom ስለዚህ እንደዚህ ይላለው አንዱን ሰው ቢሮ ውስጥ የጠበቀች ያለውን ልጅ ጥራት call the girl or call the boy who is waiting in the office call the girl who is waiting in the office ቢሮ ውስጥ የጠበቀች ያለችው ልጅ ጥራት ግልጽ ነው ለየው ማለት ነው ቢሮ ውስጥ የጠበቀች ያለችው ጥራት ግልጽ ነው ኦኬ እስቲ ከኔ በኋላ እንግዲህ shadowing ይባላል ብለናል እኔ ስል አብራችሁኝ ማለት
አንጠባበቅም ዲክቴሽን አይደለም ቀስበል የለም በሉት አፍታቱት እስቲያፋቸው The woman who lost her phone was very upset. The woman who lost her phone was very upset. Kasri. The woman who lost her phone was very upset. The woman who lost her phone was very upset. Is this the woman who wants to see me? Is this the woman who wants to see me? Is this the woman who wants to see me? Is this the woman who wants to see me? I'd like to meet the man. I'd like to meet the man who helped you. I'd like to meet the man who helped you. Show me the boy who said that. Show me the boy who said that. Show me the boy who said that. Call the girl who is waiting in the office. Call the girl who is waiting in the office. Call the girl who is waiting in the office. Call the girl who is waiting in the office. Call the girl who is waiting in the office. ግልጽ ነው ስለዚህ ከሁ በፊት ያለውን አያችሁት who the woman who the man who the boy who the girl እንደዛ ያለ ነው ሄደው who የሚለው ከገባኝ በጣም ደግሞ የሚጠቅም አንድ አለ ሌላ which የሚል Teacher Nigus is back. አሁን ደግሞ ከሁ እንውጣና which የሚለውን እንይ which የትኛው በሚል ትርጉም አለ እዚህ ውስጥ ግን ዛሬ በመናየው ትምህርት ውስጥ ግን which ማለት የትኛው ማለት አይደለም እንደ ማያያዣ ስንጠቀምበት ነው ለምሳሌ bring the book full stop አረኩ The book is on the table. በጣም ላቅልለውና bring the book full stop. The book is on the table. ላሻሽለው bring the book. It is on the table. አሁን the book ላለመድገም ኢታልኩ okay the book የሚለውን በኢት ወከልኩት መጽሐፉን አምጣ bring the book or መጽሐፉን አምጪ or መጽሐፉን አምጡ bring the book. The book is on the table. This is not good English. All right? This is not good English. Bring the book. The book is on the table. አለም ሁለተኛ ላሻሽለው ይሻላል ከመጀመሪያው Bring the book. It is on the table. it ያልኩት ማንን ነው the book. አሁን ደግሞ ፉት ልበለው በአንድ ማያያዣ ልጠቀም Bring the book which is on the table. Bring the book which is on the table. ጠረጴዛው ላይ ያለውን ሆነ ኦኬ መኝታ ቤት ያለውን አይደለም ወንበር ላይ ያለውን አይደለም መኪና ውስጥ ያለውን አይደለም which is on the table. ጠረጴዛ ላይ ያለውን ይሆናል ማለት ነው እድም ከሁ በፊት ሰው ከተቀመጠ who እንላለን ብለናል አሁን ደግሞ እዩት እስቲ bring the book which is on the table ከwhich በፊት ያለው ምንድነው ሰው ነው ግዑዝ ነገር ነው the book ስለዚህ bring the book who is on the table በጭራሽ አይደለም bring the book ጠረጴዛ ላይ ያለውን ለማለት I don't say bring the book who is on the table we bring the book which is on the table who አልተጠቀመም አሁን ግልጽ ነው ምሳሌዎች አሉላችሁ አሁንም 10 ምሳሌዎች ሰጣችኋለሁ ከተከተላችሁት ይገባችኋል
እንዳትረሱት ደግሞ የምፈልገው ነገር የሚሰማ ነገር አለ አባትና ልጅ ሲነጋገሩ እነዚህ ለኛ አሁን ዛሬ የምንረዳቸው ያስተማርኳችሁ ያለውን ነገር በሊስኒንግ ተሰሙታላችሁ ጆሮአችሁን አለማምዱት መስማት ጆሮአችሁን አለማምዱት ፕሊዝ በተለይ እቺ ኦዲዮዋን ሳትሰሙ እንዳትወጡ አደራ ላለው ቻሌንጅ ነው ስሙት እሱንም ኦኬ እሺ ምሳሌዎችን ልስጣችሁ this is teacher nigus teacher nigus is back bring the book which is on the shelfu ላይ መደርደሪያው ላይ ያለውን ኦኬ አሁን ይሁት bring the book it is on the shelf ከማለት ሁለት አረፍተ ነገር bring the book full stop it is on the shelf ከማለት bring the book which is on the shelf which የትኛው አይደል bring the book which is on the shelf bring the book which is on the shelf ሼልፉ ላይ ያለውን በቀት ያ ነው ብያችኋለሁ which ስለዚህ ከዊች በፊት አሁን ምንድነው ሰው ነው the book open the door የትኛው which is next to the office ከቢሮ ቀጥሎ ያለውን በር ክፈተው ያኛውን አይደለም ይሄኛውን አይደለም which is next to the office ከኦፊሱ ቀጥሎ ያለውን በር ሂድና ክፈተው or ክፈተው okay turn on the lights መብራቶቹን አጥፋ which are in the bedroom አንዲት መብራት ብትሆን turn on the light which is in the bedroom okay which is እዚህ ጋር ግን the lights ነው ብዙ ናቸው turn on the lights which are in the bedroom okay የመኝታ ቤቱን አይደለም የሳሎኑን አይደለም all right turn on the lights which are in the bedroom you can eat the cake which is in the fridge just ያለውን ከwhich በፊት ምንድነው the cake ሰው አይደለም you don't eat the cake who is in the fridge no you can eat the cake which is who አይደለም ከwhich በፊት ማን ነው ያለው the cake you can eat the cake which is in the fridge 15 where is the laptop which was on the table table ላይ laptop አስቀምጬ ነበር ጠረጴዛው ላይ የነበረው ነው ማለት ጠረጴዛው ላይ የነበረው laptop የት አለ where is the laptop which was on the table where's the laptop where is the laptop which was on the table ልጽናው አቤት ልጨምር አምስት ልጨምርና ልጨርስ አንከር አርጌ ደግሞ ልምጣው ሐሳቡን ይገባቸዋል all right ጓደኛዬን እንደዚህ አልኳት ወር ባለቤቴን እንደዚህ አልኳት ከላይ ቀይ ጥቁር ምናምን ለበሰችና ቢጫ ጫማ ስታደርግ no I say why don't you wear the shoes on whichን ባላሰምርበትም ይገባቸዋል why don't you wear the shoes which match your dress ከልብስሽ ጋር match የሚያደርግ ከwhich በፊት ያለው ምንድነው the shoes all right ስለዚህ I use which why don't you wear the shoes which match your dress ከልብስሽ ጋር match የሚያደርግ okay next is check the website which has the latest updates የመጨረሻው update ያለው የመጨረሻው information ያለውን ዌብሳይት check አድርግ ወይ አድርጊ read the note which is on the coffee table የቡና ጠረጴዛችን ትንሿ usually we say coffee table ነው ምንለው ስለዚህ አንድ ኖት ጽፌ አስቀምጫለሁ ወይ ደውዬም እንደዚህ እላታለሁ ወይም እንደዚህ እለዋለሁ read the note
የቱን ኖት which is on the coffee table coffee table ላይ ያለውን which is on which is on the coffee table lock the door which leads to the basement ወደ ታች okay ወደ ታች ከፎቅ በተለይ እንደዚህ ላለው ታች ያለን ቤት አፓርትመንት ስር ከስር I say basement ስለምለው እንደዚህ ላለው lock the door አልኩት ብዙ በሮች አሉ የትኛው በር ነው የሚዘጋው which leads to the basement ወደ ቤዝመንቱ ሊድ የሚያደርግ ወደ ቤዝመንቱ የሚወስደውን ወደ ቤዝመንቱ የሚመራውን all right ስለዚህ lock the door which ከውጭ በፊት ማን ነው ያለው the door lock the door which leads to the basement 20 የመጨረሻዋ give her the letters which are on the shelf ደብዳቤዎቹን ስጣት የትኛዎቹን ደብዳቤዎች which are on the shelf ሼልፉ ላይ ያሉትን ግልጽ ነው ይሄ ግልጽ ነው ስለዚህ who እና which እንደ ማያያዣ ነው የምጠቀምባቸው ብያለሁ all right ስለዚህ እስቲ ተመልሳችሁ ደግሞ 20ውንም ይሁት ኦኬ ደስ የሚለው ምንድነው ይሄ ደከመኝ አይልም እንደገና ስታዩት ደከመኝ አይልም okay this is really good okay እንደ ማያያዣ በጣም አስፈላጊ ናቸው እንግዲህ መጀመሪያ ቃል በገባሁላችሁ መሰረት okay የሚሰማ ነገር አለ you will like it አዳምጡት እኔ በዚሁ ጨርሳለሁ ሊስኒንጓን ስሟትና ሂዱ አብሮ የተጻፈ ነገር አለ ያስረዳዋችሁ ነገር ስለሆነ ብዙም አይከብዳችሁም Hey, son. I'd like to talk to you. Sure, Dad. What's on your mind? Well, we need help with our TV. I mean, it doesn't work. Yeah. Do you know someone who can help us with that? I know someone who can repair our TV. That's awesome, Dad. I really need someone who can make it work properly again. By the way, do you know it's your mother who helped our school? Oh, really? I had no idea. She did a fantastic job. Do you know the guy who lives next door to us? Yeah, I met him last week. He's a nice guy. Good to know. The woman who lost her phone earlier today was very upset. I helped her find it. That's great, Dad. Is this the woman who wants to see me? Yes, this is the woman who wants to see you. Oh, thanks, Dad. I'll go talk to her right away. Please call the girl who is waiting in the office. Okay, Dad. One more thing. Bring the book which is on the shelf. I'd like to read it. Okay, Dad. Before I forget, where is the laptop? Which was on the table? It's in my bedroom. Do you need it now? Shall I bring it for you? Yes, please. I'd like to write an email. And can I eat the cake which is in the fridge? Of course you can. ሰማችሁት how was it ቆንጆ ነበር እንዴት ነበር ኦኬ መላልሳችሁ ስሙት ሲናገሩ አንዳንድ ጊዜ እንትኑ ሰብታይትሉ ሊፈጠን ይችላል ኦኬ መልሳችሁ እንደ ፊልም አያመልጣችሁ በእጃችሁ ስለሆነ መልሳችሁ ደጋግማችሁ ይዩት thank you for watching ለምንድነው ኤ ብለህ ሲ ያልከው ብለውኛል አረ በቢ የሚጀምሩ ቃላት ብላችሁኛል በቢ የሚጀምረው ደግሞ እግዚአብሔር እዛ ያድርሰን ማክሰኞ ይዤላችሁ መጣለሁ እንግዲህ ያያችሁት ከሆነ ማክሰኞና ቅዳሜን ይዣቸዋለሁ እነዚህን ቀኖች ጣልቃው ያዲስ ነገር ከሌለ ማክሰኞና ቅዳሜ ምሽት ነው የምትጠብቁኝ this is teacher nigus thank you for watching and don't forget to like share and comment and bye for now